Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bi ulumihi. Isi dalam hadis sè èriwayataghi dâri Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, "Sab'un yajri amdaduhunna ba'da mautihi wa fi qabrihi. Man 'allama ilman aw 'allama nafaran aw hafara bi'ran aw gharasa nakhlan aw bana masjidan aw waratha mushafan aw taraka waladan yastaghfiru lahu." Dhâbuna ulama, èriwayataghi dâri Abi Hurairah, sèttong hadis radhiyallahu anhu. Pètto' macem nèka bhâkal manfaat saamponna abâ' maso' dâ' ka alam barzakh. Saamponna abâ' adhingghâl dhunnya, pètto' macem nèka sè nolong. Dhâddhi, kodhu kalako dâri antarana pètto' nèka pèlè, kamma sè kamampu bânnè pas sadhâjâ, sala sèttongnga sè pètto' nèka torè kalako. Napa sè pètto' macem? Sèttong, nomor sèttong, orèng morok jhâlân aghâma, bi' kabâlâ sala bhendher. Nèka bhâkal noro' samponna dâpa' ka alam barzakh. Aberri' katerrangan, ta' osa pètar-kètar, èobâlâ jhâlânna sanèka-sanèka. Pas sè kalako, abâ' ngalakonè, pas sè kabâlâ ka orèng. Nèka nomor sèttong. Nomor dua, aghâbây aèng, asadhâka aèng ka orèng. Aèng lèbât parallon padâ, lèbât ambulan padâ, lèbât songay padâ. Nèka bhâkal noro' ka alam kobhur. Nilai. Kan pas sè rajâ ujina orèng ajhâlânnaghi bhâghus nèka nèka polana. Dhâddhi, mon papèkkèr polong sajhâlân. Sajhâlân. Dhâddhi, kodhu tao. Ètampè ko' nèka ajhâlânnaghi aèng. Aghâbây somor. Nyebâghi kaulâ tatangghâ. Nèka sè manfaat sabellunna matè. Otabâ aghâbây parkebbunan. Èhadiyaaghi ka orèng sè penting. Ta' napa parkebbunan, Pak, Bu. Napa sè ètamen-tamen, niyaddhâ ngaji nèka. Otabâ aghâbây masjid. Sè menoro' saamponna dâpa' ka alam barzakh. Otabâ nyabâ' Qur'an, man-kamman mellè Qur'an sabâ'. Ka mondhuk, ka mosolla, ka masjid. Nèka padâ kèya. Otabâ ngaghungè poto sè soleh bân solehah. Nèka sè palèng bhâghus. Abâli ka dhâbuna ulama. Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsiratun wa ajalluhunna najabatul aulad. Keistimewaan-keistimewaan sè èparèngaghi Allah Ta'ala ka sadhâjâ manossa bânnya', macem-macem. Sè maksod paparèng dhunnya bân samacemma. Macem-macem. Coma sè palèng tèngghi paparèng Allah Ta'ala, tè' nèng morok dhunnya bân essèna, èrèzekkèna poto sè tako' ka Allah Ta'ala. Lha, sè lèn kalowar kaangghuy ghântèna poto sè tako' ka Pangèran, abâ' kodhu aperrang. Ta' aperrang ghi' ta' bisa. È kamma conto, abâ' kodhu aperrang. Sèttong sejarah nèka lambâ'. Nèka lambâ' Ki Bakir mèyos dâri Madhurâ menuju ka Jember, kota Jember. Dâpa' ka Pasuruan, ta' kèra Pasuruan, Kaliratè. Nèng-ngennèng nyerempet, ana' tentara. Mungkin ta' potong, ghun nèng serempet, palèng bâ' ghun roga. Dhâddhi Ki Bakir èkaroyok, sakombi nèka nèmbak kabbhi. Ki Bakir. Dhâddhi mon Ki Bakir ta' alabân sakalè. Anapa Kè Fakir ma' ta' la bâ'na engko' enga' ka ana' bhuto? Dhâddhi la karasaan jhâ' pakè. Mangkè la ghâbây, mangkè la ghâghâ ongghu. Mon terro andi' ana' bhuto sè ongghuwân Allah Ta'ala. Dhâddhi kodhu anu, kodhu sanget alos pamèkkèran. Iyâ, abâ' mennang na' bhuto. Kan sanèka. Mula nèka kodhu pèkkèr. Kan sèttong sè cara ghânèka jhâ' mona. Bânnè ta' bângal è pèkkèran labân orèng sè kombi arowa. Kèng pastè engko' enga' kan mon sè labân nèko. Ta' labân sakalè. Nèka. Dhâddhi nèka sakonè' bânnya' dipraktekaghi. Yâ, sè ta' enga' ka ana' bhuto, kok cunang mennangan gini, kèng apa urang andi' ana'. Andi' popo, andi' riyo, kerpek. Kayak belis ana', andi' popo, yâ belis. Bukan terbalas nèka jhâ' la-pola. Dhâddhi, dhâddhi macan ijtihad rèng seppo. Mon kasih sayang atèngghi rèng seppo, buka toron ka ana' bhuto sanèka. Èngghi secara lahir kala, bulân ta' labân, kan sanèka. Dhâddhi napa sè kaum nèko burukaghi? Morok nèko bânnè kodhu andi' pesantren. Nyo'onnaghi bhâghus ka orèng sè lemma abâ' ghi' ta' bisa ngabâlâ, padâ morogi, iyâ, karo. Èpagghun èso'onnaghi, iyâ, orèng sè lebbi sè nyala ka abâ' èso'onnaghi bhâghus. Nèka sè palèng tèngghi nèka, iyâ. Orèng sè èpatodus, pagghun èpapèyobhâni, mungkin pondhuk ngèro. Lha, nèka malaras sanèka. Nyerraghi jhâlân kalowar sanèka. Dâlem sèttong hadis, dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Orèng ahli ngabâlâ bhâghus ka orèng, "Innallaha wa malaikatahu wa ahlas samawati wal ardi hatta namlah, hatta namlatu fi juhriha, wa hatta al-hut la yusalluna ala mu'allimin nasil khair." Artèna dhâri bhâghus orèng, dhâri nilai tèngghi, dhâri sanget tèngghi nilai ngabâlâ bhâghus ka orèng. Seluruh malaèkat nèka nyo'onnaghi orèng amponan. Seluruh bilis-bilis bân hèwan, bân hèwan nyo'onnaghi orèng amponan ka orèng sè ngabâlâ bhâghus. Sanajjhân orèng sè èbâlâi ta' ghellem, nèka kodhu ghellem ngabâlâ bhâghus nèka. Mon pas kodhu ghellem ngabâlâ bhâghus orèng sè èkabâlâ ta' ngartè Pangèran ghibâi kan sanèka. Ampon jhâ' sanèka. Wa innama alaikal balaghul mubin, ngabâlâ sè jelas. Ngabâlâ kadar kamampuan tong-sèttong ngabâlâ pas makè kakerasan. Mon pas kodhu noro' calaka. Coma mon kalowarga kodhu èli-bâli, èbâlâi. Èli-bâli, so'onnaghi, nyarè sennengnga atè, bilâ senneng atè kabâlâ terros so'onnaghi, bânnè pas èdina. Sè bânnya' kan èdina, èdina raè. Jhâ' engko' la marè ngangghuy, makan la cokop, roma la cokop, saghâlâ la lengkap. Masa apa kita kèya paghi neng akhèrat? Jhâ' ngoca' sanèka. Sè palèng berrâ' kakèna masalah kerohanian nèka. Masalah mendekat ka Allah Ta'ala wa Rasul ini sè palèng rajâ tuntunan paghi neng akhèrat. Bhâkal bung-buwâng paghi èngghi mangkèn tèkessa. Nah, nèka sè bisa ngartènè sampèyan kan kodhu ongghuwân. Ongghuwân nyo'on sapora ka Allah Ta'ala. Nèka tojjhuwânna. Dâlem sèttong hadis dhâbuna Ghustè Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Afdalus shadaqati an yata'allamal mar'ul muslim ilman, tsumma yu'allimahu akhahul muslim." Artèna palèng rajâna sadhekka dâning para dhunnya bân essèna, ngabâlâ jhâlân-jhâlân kahidupan akhèrat èkabâlâ. Sè sala èkabâlâ, sè bhendher èkabâlâ. Salama abâ' bisa ngabâlâ. Mon ta' bisa nyo'onnaghi padâ bhâi. Tapè carana ngabâlâ ka orèng ta' nèras ka so'onnaghi, abâ' kodhu alako padâ ka so'onnaghi. Abâ' kèra senneng kabâlâ, kèra ta' senneng so'onnaghi bhâi. Nèka cara. Mon sakar mabân nèka bâdâ nya' moso sampèyan. Dâremma cara. Nyarè senneng atè. Mon atè ghi' ta' senneng, dina jâ' ca'-ngoca'. Kasèra bhâi. Sonnaghi sanèka bhâi. Iyâ, orèng-orèng sè ghi' ta' abhâlâjâr, orèng la èkabâlâ. Jhâr-jhâbhân ghi'. La ta' noro' èkamoso. Masa nèka. Sèttong hadis sè èriwayataghi dâri Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ngirim dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ditafsir dening ulama, "Allimu anfusakum wa ahlikumul khair." Dhâddhi, soro bâlâi kalowarga, na' poto, èbâlâi ka jhâlân sè bhâghus. Jhâlân sè kaangghuy masalamet paghi' dhâri sèksaan naraka. Èbâlâi carana cinta Ghustè Nabbhi, èbâlâi carana salawat. Dhâddhi, kawâjibhânna orèng Islam nèka, sè partama, èbâlâi carana ma' Allah Ta'ala nèka. Nèka sè kodhu ètala' Lha, orèng kan èca'-konca'. Lha, sè kaya, sè ta' rèbut, rèbut nari, sè ta' onèng. Ghilir kadhâ' pon marè ghilir. Èbâlâi carana sè onèng ibadah. Na' poto marè ghânèka pas nyarè jhâlân kalowar. Nèka wajib. Bânnè sonnat, yâ. Mungkin orèng kan ta' akan ngarèkan masalah nèka. Malarat sè ngarèkana masalah nèka orèng. Anapa ma' malarat? Mungkin jhâ' ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat, kèng la odi' nèng alam dhunnya sanèka. Ta' bisa. Sè kapolong urusan sèyang arè malem, ta' caca urusan akhèrat sakalè. Sèyang malem bisnis sè bhânta. Ghi' mabu' kabbhi, sè binè' mabu', sè lakè' mabu', ana' mabu', mabu' kabbhi. Èlang ayat apa? Kan sanèka. Lha, molaè praktèkaghi, molaè ghi' anu. Molaè abâ' pembabat nyamana praktèkaghi, insyaallah bhâkal ajhâlân dâ' bâbâna kan sanèka. Ghi' jhâ' maraktèkaghi, kodhu marèngè sengka kènè abâ' kadhâ'. Sebagai presiden rumah tangga, ghâllu nèka jhâlân. Mon bhâkal dhâddhi, terros iyâ pèngèn ghânè' sakonè', ghânè' sakonè'. Toron ka ana' poto, toron ka kompoy, ka biyâ, toron, toron binoron nèka. Sabâb lantaran rèng seppo duwâ' kan sanèka. Bânnè bângoso dhâddhi kèyaè pon. Kalakowan-kalakowan sè bhender torè praktèkaghi kalako. Mon sanèka sakadhâr penjelasan sè bhender mandhâr bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi.